بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat semula kita kembali bertemu untuk kita menyambung majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita ambil faedahnya daripada Kitabul Arba'in fi Mabanil Islami wa Qawaidil Ahkam, atau yang lebih dikenali sebagai Arba'in An-Nawawiyah, yang disusun oleh Al-Imam Al-Muhaddis Al-Faqih Yahya bin Saraf bin Muri An-Nawawi Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i, atau lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 676 Hijrah, dalam usianya yang sangat muda, yaitu sekitar 45 tahun. Namun usianya sungguh Allah berikan keberkahan sehingga yang kitab-kitab yang Imam Nawawi rahimahullah tinggalkan amat besar sekali faedahnya kepada umat Islam. Dan insya-Allah salah satunya adalah kitab yang sedang kita ambil faedah daripadanya, iaitu kitab Arba'in An-Nawawiyah, yang memuatkan 42 hadis-hadis ataupun wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat besar sekali faedahnya bagi kita. Kerana hadis-hadis yang dimuatkan di dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah ini merupakan pokok-pokok atau dasar-dasar yang berkaitan dengan pelbagai cabang tentang dinul Islam, yang barang siapa yang berjalan di atasnya, yang memahaminya, mengambil manfaat daripadanya, sungguh itu satu keberuntungan yang sangat besar dalam dia menegakkan ubudiyahnya kepada Allah dan juga menegakkan hubungan sesama manusia. InsyaAllah pada pertemuan kita kali ini, kita masih lagi berada pada hadis yang ke-24, iaitu hadis yang mana merupakan hadis qudsi yang pertama yang dimuatkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dalam kitabnya ini. Hadis qudsi ini menjelaskan tentang 10 perkara, iaitu peringatan ataupun peringatan ataupun perintah ataupun wasiat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita menerusi lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Allah yang memanggil dan menyeru kita dengan panggilan ya ibadi, sejumlah 10 kali. Kemudian diikuti dengan peringatan, pengingatan dan juga perintah agar kita memberikan perhatian dan kita melaksanakannya, dan ini merupakan perintah yang wajib. Sama ada perintah itu untuk berbuat atau perintah itu untuk meninggalkan.
Jadi al-hadithur rabi' wal 20, hadis yang ke-24 ini sungguh besar sekali faedahnya. Dan kita telah yang menjelaskannya pada 3 majlis sebelum ini, iaitu kita sampai kepada wasiat ataupun peringatan ataupun seruan Allah Ta'ala kepada kita sebagai hamba-Nya, iaitu pada peringatan yang keempat. Yes. 6 lagi berbaki, insya-Allah kita akan selesaikan pada malam ini. Baik, mari kita baca kembali hadis ini. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah, an Abi Zarin Al-Ghifari radhiyallahu an, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an Rabbih azza wa jalla, ya ibadi inni haramtu az-zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu, ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastaqimuni ut'imkum, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaqsuni aksukum, ya ibadi innakum tukhti'una bil laili wan nahari wa ana aghfiru az-zunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum, ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki syai'a, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki syai'a, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'a'taitu kulla wahidin mas'alatah ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khaira falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsah, rawahu Muslim. Hadis yaitu riwayat daripada Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu tentang apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayatkan daripada Rabb-Nya azza wa jalla, bahawa dia, yakni Allah Taala berfirman, ya, firman Allah yang pertama, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku mengharamkan kezaliman atas diriku dan aku menjadikannya haram di atas kalian, maka janganlah kamu saling menzalimi. Telah selesai penjelasan yang pertama. Wasiat yang kedua, wahai hambaku, setiap dari kamu adalah sesat kecuali orang yang aku telah beri petunjuk, maka mohonlah petunjuk kepadaku, niscaya aku akan berikan kamu petunjuk. Ini adalah, ya, peringatan Allah yang kedua, perintah Allah. Sudah selesai penjelasannya pada majlis yang telah berlalu. Yang ketiga, wahai hambaku, setiap dari kamu adalah lapar kecuali orang yang aku telah beri makan, maka mintalah makanan kepadaku, niscaya aku beri kamu makan. Juga telah kita jelaskan. Yang keempat, wahai hambaku, setiap kamu adalah telanjang kecuali orang yang aku beri pakaian, maka mintalah pakaian kepadaku, niscaya aku akan berikan pakaian pada kamu. Jadi pada majlis yang pertama, yang kedua dan yang ketiga, kita telah selesai menjelaskan sampai kepada perintah Allah, ya, peringatan Allah, ya, pada yang keempat. Sekarang kita masuk pada yang kelima. Ya, wahai hambaku, sesungguhnya kamu selalu berbuat dosa, berbuat salah di waktu malam dan siang, ya, sedangkan aku mengampuni seluruh dosa. Maka mohonlah, ya, keampunan kepadaku, niscaya aku akan mengampuni dosa kamu. Baik, ini adalah perintah Allah yang kelima. Jadi perintah Allah yang kelima, yaitu Allah mengingatkan kita sebagai hamba-hambanya, ya ibadi,
panggilan kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Hamba itu adalah orang yang beriman dan bertakwa. Itulah dinamakan hamba. Ya, hamba yang taat, tunduk dan patuh. Jadi Allah mengingatkan kita, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Sesungguhnya kamu ni, wahai hamba, sering, kerap kali, ya, berbuat dosa, berbuat salah, berbuat maksiat, melanggar larangan-larangan Allah Ta'ala. Sama ada yang kecil atau yang besar, sedikit atau banyak, setiap hari, tanpa gagal, melakukan perlanggaran. Ya, sama ada di waktu malam atau di waktu siang. Ya, siang ya memang mudah untuk terdedah kepada maksiat. Malam pun tetap juga terjatuh ke dalam maksiat. Ya, ada orang di malam hari dia melakukan pelanggaran-pelanggaran terhadap perintah Allah. Malam dia berbuat maksiat. Dia pergi ke kelab-kelab malam, pergi ke tempat-tempat pelacuran. Dia berjudi. Dia melakukan jenayah, ya, keluar membazirkan waktu, ya, di tempat-tempat hiburan, pasar raya tanpa sebarang tujuan, melakukan rompakan, mencuri dan sebagainya. Dan ada orang yang melakukan maksiat secara sendirian ataupun secara berkumpulan, ya, di malam hari. Di siang hari banyak juga berlaku maksiat. Jadi siang dan malam adalah iaitu tempat manusia menjalankan aktiviti. Ya, jadi Allah Ta'ala sifatkan kita ini, hamba-hambanya, iaitu selalu berbuat maksiat, buat dosa di waktu malam dan juga siang. Sedangkan aku mengampuni seluruh dosa. Ya, Allah Ta'ala sifatnya yang maha agung. Ya, di antara sekian banyak sifat Allah Ta'ala adalah dia maha pengampun. Ya, Allah sentiasa menunggu kita, hamba-hamba ni yang sering berbuat kesalahan. Apatah lagi kita hidup di zaman sekarang, ya, sulit untuk kita berlepas diri daripada sebarang perlanggaran terhadap perintah Allah. Maksiat terlalu banyak. Maksiat dengan Allah, maksiat dengan manusia, tak terhitung banyaknya. Ya, maksiat seluruh anggota tubuh badan, mata, telinga, hidung, mulut, kaki, tangan, kemaluan, bagai-bagai. Ya. Jadi Allah berikan kita satu kabar gembira, jalan keluar daripada kesalahan-kesalahan yang sulit untuk kita elakkan. Iaitu Allah menjelaskan salah satu sifatnya yang maha agung adalah dia Al-Ghafur ataupun Al-Affar, Al-Ghaffar atau At-Tawwab atau Al-Afu. Jadi di antara ya nama-nama Allah, Al-Afu, ya, yang maha memaafkan. Al-Ghafur, yang maha mengampuni. Al-Ghaffar, ya, At-Tawwab, yang maha menerima taubat. Jadi Allah maha menerima, ya, taubat, dan dia maha pengampun. Jadi Allah perintahkan kita untuk memohon kepadanya, ya, di atas dosa-dosa kita. Kerana Allah sifatnya begitu. Ya, sebab itu dalam Al-Quran kita akan temui banyaknya sifat Allah yang menjelaskan Allah maha pengampun. Ya. Allah maha menerima taubat. Contoh dalam surah Al-Ahzab ayat 73. Wa yatuballahu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Dan sehingga Allah menerima taubat orang-orang mukmin laki-laki dan perempuan, dan adalah Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Surah Al-Fat ayat 14. Dia yang Allah memberi ampun kepada sesiapa yang dikenakinya dan mengazab sesiapa yang dikenakinya, dan Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Tengok, Allah iringi maha pengampun dan penyayang. Allah dahulukan sebut ampun. Sebab orang-orang yang mendapat pengampunan daripada Allah, maka dia akan disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak diampunkan oleh Allah Taala, maka dia tidak disayangi oleh Allah Taala. Kemudian dalam surah Taha ayat 88. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa 'amila salihan tsumma ihtada. Dan sesungguhnya aku maha pengampun
bagi orang yang bertaubat, beriman, beramal soleh, kemudian tetap di jalan yang benar. Jadi Allah menjelaskan, Allah itu maha pengampun, maha menerima taubat. Ya banyak contoh lain dalam surah Al-Baqarah ayat 160. Wa anat tawwabur rahim, dan akulah yang maha menerima taubat, lagi maha penyayang. Banyak sungguh. Ya, sehingga di dalam Al-Quran tak terhitung ayat-ayat yang menjelaskan Allah Ta'ala itu dia maha pengampun. Ya. Allah itu dia maha pengampun daripada dua jurusan. Ampunan Allah Ta'ala itu terhadap makhluknya datang daripada dua bentuk. Yang pertama, ampunan Allah yang umum. Umum untuk semua pelaku kejahatan. Ya, sama ada dari orang-orang kafir maupun daripada selain mereka, orang yang beriman. Ya, dengan dia tidak menimpakan azab untuk mereka di dunia. Itu bentuk pengampunan Allah. Orang kafir kufur terhadap Allah, tapi Allah tahan azab. Ya. Padahal sebab-sebab sudah ada untuk Allah menyiksa mereka. Ya. Tapi Allah dia masih beri kesempatan kepada orang kafir, ya, agar mereka bertaubat daripada kesalahan mereka dalam mensyirikkan Allah. Sebab itu jahat macam mana pun orang kafir, bila dia telah beriman kepada Allah, gugur seluruh dosa-dosa dia. Sebab Allah Al-Ghafur, Allah maha pengampun. Ya. Nampak tak betapa luasnya keampunan Allah Ta'ala. Ya. Orang-orang kafir, orang musyrik, pelaku maksiat ni, pelaku kejahatan, mereka ini menyakiti Allah, ya, dengan kejahatan mereka, kemaksiatan, kezoliman, kesyirikan, dan pelbagai lagi penyimpangan yang mereka lakukan, seolah-olah mereka tidak memiliki Rabb yang wajib mereka ibadahi. Padahal mereka itu diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berikan rezeki pada mereka melimpah ruah, walaupun mereka melanggar, bahkan berani pula mencabar Allah Ta'ala. Allah tahan. Inilah nikmat yang Allah berikan khusus pada umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Istimewanya Nabi SAW, umatnya sama ada umat al-ijabah ataupun umatul dakwah, Allah tangguhkan azab. Tidak seperti umat dahulu, ya, bila Allah turunkan azab, lupus terus. Ya, lupus, bukan lupus apa? Pupus. Pupus terus kaum dia. Seperti kaum Nabi Nuh AS, kaum Nabi Hud AS, kaum Nabi Saleh AS, pupus habis. Tak ada lagi tinggal. Ya. Tapi umat Nabi SAW, sebab umat Nabi SAW ada berapa? Dua. Umatul dakwah, orang-orang kafir, seluruh umat manusia itu yang didakwahkan. Yang kedua adalah umatul ijabah, yakni umat yang menerima dakwah Nabi SAW. Jadi tugas kita sepanjang zaman sampai sekarang tetap kena laksanakan dua-dua, iaitu mengajak manusia ani'budullah wajtanibut taghut. Kasihan pada orang-orang kafir itu berada di atas kekufuran mereka, maka hendaklah kita sampaikan dakwah kepada mereka, ya, sesuai dengan kemampuan yang ada pada kita. InsyaAllah ini adalah kewajipan, kerana orang kafir itu adalah, ya, mereka lah yang patut utamanya untuk diselamatkan, kerana mereka berada di atas kekufuran. Maka dakwahlah jalannya untuk mengembalikan mereka di atas fitrah. Ya, asalnya mereka itu adalah Muslim. Lihat, ketika berada di alam ruh, semuanya Muslim, betul kan? Allah hadapkan semua ruh tu tanya, alastu bi rabbikum, tidakkah aku ini Tuhan kamu? Kata Allah, bala syahidna, bahkan ya Allah, kami mengaku engkau Tuhan kami. Tapi bila pergi ke dunia, maka takdir telah menetapkan ada di antara mereka lahir daripada keturunan kafir, maka membesar dalam keadaan kafir. Jadi kita alhamdulillah lahir daripada keturunan Islam, maka kita jadi seorang Muslim. Kemudian sama ada kita akan jadi mukmin atau tidak, itu bergantung kepada pendidikan mak ayah kita, ya, masyarakat, guru-guru dan sebagainya. Maka bersyukur sebesar-besar syukur. Tapi menjadi seorang Muslim yang beriman, tetap juga kita melakukan maksiat, melakukan pelanggaran. Ini yang pertama, ampunan Allah yang berbentuk umum. Ampunan Allah yang khusus, yaitu bagi mereka yang bertaubat dan yang meminta ampun kepada Allah, ya, yang berdoa, yang beribadah, ya, yang tertimpa musibah bagai-bagai, kemudian mereka memohon ampun kepada Allah. Sebab itu Allah memberikan khabar gembira kepada kita, khususnya, ya, orang-orang yang beriman, yang dalam hati kecilnya masih ada iman. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah
Innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ini ayat yang memberikan harapan yang tinggi bahawa pintu pengampunan Allah tetap terbuka bagi mereka-mereka yang mengharapkan keampunan daripada Allah. Walaupun seusia mereka penuh dengan catatan yang gelap lagi gelap. Penuh dengan catatan dosa. Apa Allah jelaskan ini? Berikan good news kepada kita sebagai hamba-hambanya. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Katakanlah wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri. Allah sebut kita hamba yang melampaui batas. Sama tak dengan hadis tadi? Sama. Declaration. Ya, pengakuan. Allah sebut kita ni sebagai hamba-hamba yang melampaui batas. Tak ada seorang pun di antara kita yang hidup, khusus di zaman sekarang, tak melampaui batas. Apa makna melampaui batas? Tadi hadis itu. Ya, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Kata Nabi SAW. Hadis kursi tadi. Ya, sesungguhnya kamu selalu berbuat salah di waktu malam dan siang. Melampaui batas itu. Allah bagi dia nikmat rezeki tak terhitung. Ada di antara mereka kaya raya, harta tak terhingga. Ya, tak habis belanja dia. Nikmat melimpah ruah, tapi melakukan maksiat. Bahkan tak taat pada perintah Allah. Namanya Islam. Ya. Tapi amalannya Islam berlepas diri daripadanya. Tidak ada tanda-tanda dia itu sebagai seorang Muslim. Penampilannya, cara pergaulannya, makan minumnya, ya. Apatah lagi dari sudut, ya, dia mentaati perintah Allah. Dia tersibukkan dengan maksiat lagi dan sebagainya. Allah bagi peringatan betapa luasnya, tidak ada had. Allah, ya, bagi kita peluang untuk kita mendapatkan ampunannya, ya, sehingga bila? Sampai ke detik-detik terakhir, sampai ke ruh ditenggorokkan. Sebelum melepas itu Allah tetap bagi peluang. Jadi apa alasan yang kita dapat tegakkan nanti ketika berdiri di hadapan Allah di negeri akhirat? There is no way out. Allah Maha Adil. Ya, Allah dah peringatkan kita dalam Quran. Ketika kita masih hidup, masih sihat, masih boleh membaca, masih boleh mendengar. Ya, Allah ingatkan, hai hamba-hambaku yang melampaui batas. So, you know yourself. Ya, be aware. Ya, insafi diri, sedari diri, kita ni melampaui batas. Sama ada kamu alim bagaimanapun, apatah lagi orang yang melakukan kejahatan, kezoliman, tetap disebut sebagai melampaui batas. Ya, terhadap diri masing-masing. Ya, apa kata Allah? La taqnatu mir rahmatillah. Ya, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Kerana Allah itu maha luas rahmatnya. Cuba lihat Quran. Setiap awal surah, Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ya, Allah itu maha luas kasih sayang daripada hamba-hambanya. Hamba dia buat jahat macam mana pun, Allah tetap tunggu. Ya, siang malam Allah menunggunya. Ya, dan Allah malu jika hambanya mengangkat tangan memohon sesuatu kepadanya, Allah tak beri padanya. Nampak tu? Kita tak bagi pada orang, kalau orang minta tak rasa malu, kita bahkan bangga pula. Tapi Allah Ta'ala, lihat. Sebab Allah Ta'ala sangat bergembira dengan permohonan hambanya. Menunjukkan apa? Hambanya bergantung kepada Rabb-Nya. Hambanya tahu dia ada Rabb tempat untuk dia memohon. Tempat dia berserah diri. Ya, bergantungnya dia kepada Rabb. Dan itu membuktikan dia seorang hamba. Itu dia. Ya. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa kamu semuanya. Dosa apa yang ada pada kamu, semua Allah ampuni. Ya, pernah membunuh, pernah berzina, pernah menipu orang, ya, pernah itu, pernah ini, Allah ampunkan. Tapi dengan satu syarat, iaitu jangan sekali-kali melakukan syirik kepada Allah. Tapi kalau syirik dia bertaubat, Allah ampunkan. Ya, sebagaimana orang kafir masuk Islam dia, sebelum tu penuh hidup dia bergelumang dengan kesyirikan. Betul kan? Jadi dosa syirik, ya Allah ampunkan. Tapi dengan syarat dia meminta ampun kepada Allah. Tapi kalau dia mati dalam keadaan kesyirikan, maka Allah sekali-kali tak akan ampunkan dosa dia. Walaupun di dunia dia orang yang baik, orang yang alim, orang yang soleh. Baik. Jadi Al-Quran menyebutkan betapa banyaknya
Ya, jalan-jalan untuk seseorang itu mendapat pengampunan daripada Allah. Jalan yang paling cepat, jalan pintas adalah dengan memohon kepada Allah. Dan kita tak perlukan ya perantara untuk memohon keampunan kepada Allah. Seperti mana orang-orang kafir itu, seperti Kristian dan seumpamanya. Dan yang uniknya tentang keampunan Allah ini, cuba lihat. Sifat Allah ini yang maha agung, yang menunjukkan betapa luasnya rahmat Allah. Memohon ampun ini, ya bukan hanya kita saja untuk diri kita. Kita boleh minta ampun juga untuk orang lain. Nampak tak? Amal kita tak boleh bagi pada orang. Tapi memohon doa, kita boleh minta doa untuk kita. Dan juga boleh minta doa untuk orang lain. Sama ada dia masih hidup atau telah mati. Nampak tak? Tengok tu. Dan kita juga di antara perkara yang akan kita dapat manfaat di dunia, barangkali kita tak pernah melakukan amal ketaatan kepada Allah. Contoh, ada orang dia sepanjang usia dia mati dalam keadaan tak pernah beribadah kepada Allah. Tapi dia masih ada peluang untuk mendapat keampunan daripada Allah. Bagaimana jalannya? Anak dia nanti berdoa kepada Allah. Anak dia, isteri dia, cucu dia, cicit dia, ciut dia, piut, bagai-bagai. Entah berapa lapis keturunan. Barangkali daripada keturunannya lahir anak-anak yang soleh, cucu yang soleh, cicit yang soleha. Minta doa. Ya Allah, ayah aku, datuk aku dulu sekian-sekian. Aku mohon, ya Allah, kau ampunlah dosanya. Nampak tak? Jadi kalau salah satu daripada doa anaknya itu berkenan kepada Allah, terhapus seluruh dosanya. Ya, tengok. Orang mati sangat berhajat pada orang hidup, tapi tidak sebaliknya. Itu kaedah. Kena ingat. Orang mati sangat berhajat kepada orang hidup, tapi tidak sebaliknya. Contoh dalam doa ini. Orang mati berhajatkan doa kita. Orang hidup tak boleh berhajat doa orang mati sebab dia dah tak ada kemampuan. Dia dah mati. Tak boleh dia berdoa dalam barzah tu, ya Allah, ya ampunlah dosa anak-anakku yang berada di dunia. Tak. Sebab itulah batilnya orang yang pergi ke kuburan tu, minta doa, minta tolong dengan orang mati. Sebab orang mati hidupnya telah terputus dengan alam dunia. Tak boleh lagi dah bagi manfaat. Dia tak boleh keluar berlega-lega datang ke rumah, tengok apa kita buat di rumah, roh dia tu bergentayangan, tak akan. Dan rohnya datang berdoa untuk kepada Allah agar diampun dosa kita, tak akan. Jadi itulah dia kebatilan orang yang pergi ke kuburan-kuburan, minta doa, minta bantuan dengan ya orang yang berada di alam barzakh. Orang itu yang mengharapkan kita. Cuba tengok Quran aja kita macam mana. Rabbana ighfir lana wa ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Jadi perbahasan tentang yang memohon ampun pada Allah ni nanti kita akan perincikan ya nanti pada hadis yang terakhir. Hadis yang ke-42. Imam Nawawi rahimahullah ya menutup kitabnya dengan hal yang berkaitan dengan permohonan keampunan kepada Allah. Sebab dibuka dengan ikhlas untuk memastikan jalan hidup kita itu sesuai dengan syariat. Sesuai dengan perintah Allah. Melakukannya semua amal ibadah kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Tu jalan hidup kita. Ditutup sebelum kita pergi kepada Allah, kembali kepada Allah, pastikan kita mati dalam keadaan husnul khatimah, diampuni seluruh dosa-dosa. Bila diampuni seluruh dosa-dosa, ibarat bayi yang baru lahir, bersih seperti kain putih yang langsung tidak tercemar walaupun oleh setitik dakwat yang hitam. Itulah kemuncak kebahagiaan, kenikmatan, kesempurnaan seorang hamba ketika dia hidup di dunia dan dia mati untuk pergi ke alam barzakh. Jadi sungguh menakjubkan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah menyusun kitabnya di awal dengan ikhlas, ya diakhiri dengan mendapat pengampunan daripada Allah. Sebab dalam perjalanan banyak sekali amal-amal kita barangkali tercemar dengan riya, sum'ah, ujub, bukan kerana Allah, buat dalam keadaan bermalas-malasan, buat dalam keadaan amal kurang sempurna dan pelbagai lagi. Dan penghapusnya adalah iaitu ya dengan mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Ya semoga Allah jadikan kita hamba-hambanya yang sentiasa mendapat pengampunan daripadanya terhadap keseluruhan dosa-dosa kita. Ya sebagaimana Allah sebut dalam ayat tadi, innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah dialah yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ya, setelah diampuni baru dapat kasih sayang Allah. Ya, apa kasih sayang Allah? Yaitu setelah diampuni Allah masukkan kita ke dalam
syurga. Dan di situ kita dapat nikmat yang tak terhitung, tak terfikirkan, tak tergambarkan, tidak ada penghujungnya. Inilah nikmat kemuncak kejayaan seorang insan, seorang hamba, ketika dia berdiri di hadapan Allah di negeri akhirat. Semoga Allah Ta'ala memberikan kita kejayaan itu. Allah masukkan kita kesemuanya ke dalam Jannatul Firdaus. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah, ashabul jannati humul faizun. Inilah dua ayat yang menjadi slogan pengharapan kita ketika kita di dunia. Ya, tak sekali-kali tak akan sama penghuni neraka dan penghuni syurga. Sesungguhnya penghuni syurga itulah mereka yang beruntung. Ya, tak akan sama. Barang siapa yang dijauhkan daripada azab api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, sungguh itu adalah kemenangan, keberuntungan yang paling besar. Jadi itulah dia pengharapan kita, permohonan kita agar Allah menjadikan kita ahli syurga. Ya, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Baik. Selesai secara ringkas. Ya. Kemudian kita berpindah kepada yaitu seruan Allah Ta'ala yang ke-6. Yang ke-6 yaitu tentang menjelaskan Allah itu dia maha kaya. Ya. Menjelaskan tentang Allah dia maha kaya, dia maha berkuasa. Ya. Yaitu yang ke-7. Yang ke-6 tadi ya ibadi. Ya, yang ke-6. Ya ibadi, innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi, 6 7 ni sekali. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki syai'a. Baik, 6, 7, 8, 9 dia sekali. Maksudnya nanti kita akan jelaskan. Yang 10 kesimpulan. Ya, terhadap perintah-perintah dan peringatan Allah. Baik. Yang ke-8. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki syai'a. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni fa'aqaitu kulla wahidin mas'alatah ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahr. Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya kamu tidak akan dapat menimpakan bahaya kepadaku, ya, sehingga kamu dapat membahayakanku, dan kamu tidak akan dapat memberi manfaat padaku sehingga kamu dapat memberi manfaat kepadaku. Baik, ini adalah peringatan Allah Ta'ala yang ke-6, yaitu mengisyaratkan, menjelaskan apa ni? Tentang kita sebagai hamba sekali-kali tak akan dapat memberi manfaat atau mudarat kepada Allah. Sebab Allah dia adalah Rabb yang memberi manfaat, yang memberi mudarat ni siapa? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, adapun kita hamba, kita berhajat kepada manfaat dan berhajat kepada mudarat agar dijauhkan daripada kita. Betul kan? Manfaat di dunia iaitu kita mendapat apa? Manfaat di dunia. Allah bimbing kita. Allah jaga kita. Allah bantu kita dari urusan dunia dan urusan akhirat. Tadi kan ada kaitan sebelum tu dengan hidayah. Ya. Kita minta hidayah kepada Allah, kita minta rezeki, makan, minum, pakaian. Tu, kita sangat berhajat untuk menarik manfaat. Siapa yang mampu untuk memberikan semuanya itu? Allah Ta'ala. Begitu juga untuk yang menolak mafsadah atau mudarat. Ya, supaya kita terjauhkan daripada bahaya. Contoh macam COVID ni, Allah selamatkan kita, jaga kita daripada terkena COVID. Ya, dan berbagai lagi musibah, ujian dunia. Supaya Allah jauhkan ianya daripada kita. Ya, sakit dan sebagainya, minta kepada Allah agar kita bersabar, diberikan kesembuhan, dan dengan sebab itu diampun seluruh dosa-dosa. Itu siapa yang mampu melakukannya? Adalah Allah Rabbul Alamin.
Ya, adapun Allah tidak berhajat kepada itu semuanya. Ya. Allah tidak akan terkena manfaat atau mudarat daripada tindakan seorang hamba. Ya, kerana Allah Ta'ala itulah yang menciptakan segala-galanya. Jadi, sebagai seorang hamba, jadi kerja kita adalah untuk berusaha untuk mendapatkan manfaat dan dijauhkan daripada manfaat. Ini menunjukkan tentang apa? Kekuasaan dan betapa maha kayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mudarat dan manfaat hanya berlaku kepada makhluk ciptaan Allah Ta'ala. Ya. Adapun Allah Ta'ala, maka kita tidak akan sekali-kali dapat memberi manfaat atau mudarat. Nanti akan disebut contoh. Tentang contoh. Ya, Allah beri contoh tentang ibadah dan maksiat seorang hamba. Bukan setakat seorang hamba, seluruh makhluknya berkumpul dan bersatu. Ya, tak akan memberi langsung bekas kepada kekuasaan, kekayaan dan kerajaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Kita lihat yang ke-7 dan yang ke-8 dan ke-9. Baik. Wahai hamba-hambaku, sekiranya orang yang pertama dan terakhir daripada kamu, manusia dan jin dari kamu, semua mereka itu seperti hati salah seorang daripada kamu yang paling bertakwa, maka semuanya itu tidak akan menambah sedikit pun daripada kerjaannya. Allah jadikan kita sebagai hambanya untuk apa? Untuk beribadah kepada Allah. Bukan kita saja, bukan kita, jin, malaikat pun beribadah kepada Allah. Haiwan-haiwan ciptaan Allah ni, makhluk semua beribadah kepada Allah dengan bentuk yang Allah perintahkan kepada mereka. Betul kan? Mereka berzikir kepada Allah. Ya, apa dalilnya? Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, ila akhir ayat. Surah Al-Jumu'ah, surah As-Saff, Allah firman macam tu. Telah bertasbihlah apa yang ada di langit dan di bumi. Itu kan bentuk ibadah mereka itu. Bertasbih. Ya, memuji Allah. Allah hajar makhluk ciptaan Allah semua tu, yang hidup, yang mati. Mereka bertasbih, ingat pada Allah. Malaikat, ada di antara mereka kerja mereka sujud, rukuk, berzikir, bertakbir, macam-macam. Ya, adapun kita dan jin, maka diperintahkan dengan pelbagai bentuk ibadah. Solat, puasa, zakat, haji, bersedekah, ya, amar ma'ruf nahi munkar. Ya, macam-macam lagi ibadah, banyak. Allah jadikan untuk kita melakukannya. Ya, dan Allah sebut di sini, ya, menyebutkan kes ekstrim. Ya, seandainya orang yang pertama dan terakhir daripada kamu, daripada kalangan jin dan manusia, semua hati mereka tu paling bertakwa. Sejak Nabi Adam AS sampai kepada dunia kiamat. Siapa yang paling bertakwa sekali? Ini disebut yang paling bertakwa. Siapa yang paling bertakwa di kalangan manusia? Tentulah adalah Rasul-Rasul alaihimussalatu wassalam. Nabi Adam AS yang paling bertakwa di zamannya. Kemudian Nabi Nuh AS yang paling bertakwa di zamannya. Nabi Hud AS paling bertakwa di zamannya. Ya, Nabi Isa AS yang paling bertakwa di zamannya. Zaman kita siapa yang paling bertakwa? Nabi SAW. Takkan siapa pun dapat tanding. Tu, himpun seluruh 25 Rasul itu yang disebut dalam Quran dengan Rasul-Rasul yang lain, semua para anbiya, berhimpun mereka itu yang paling bertakwa, ditambah lagi dengan umat dia yang bertakwa. Ya, kemudian tambah lagi jin. Jin yang paling bertakwa. Ya, paling bertakwa ni, kemuncak ketakwaan. Ya, semuanya tak dapat tambah sedikit pun kerjaan Allah, tak beri bekas apa pun. Menunjukkan apa? Allah dia maha kaya. Allah dia tak berhajatkan kepada amal ibadah yang mereka lakukan. Ya, yang berhajat kepada Allah ni siapa? Kita makhluk. Ya, Allah akan bagi ganjaran. Kita buat begini, Allah bagi ganjaran. Ya, begitulah seterusnya. Allah tak mengharapkan ganjaran daripada makhluknya, sebab makhluknya itu ciptaan dia. Tu. Kemudian, ya, Allah Ta'ala berfirman lagi, wahai hamba-Ku, sekiranya orang yang pertama dan terakhir daripada kamu, manusia dan jin dari kamu, semuanya hati salah seorang daripada kamu paling jahat. Dia paling jahat pula. Kutub utara satu, di kutub selatan, berlawanan. Ya, semuanya itu pun tidak akan mengurangkan sedikit pun daripada kerjaanku. Tak beri bekas langsung. Buat jahat, paling kemuncak. Siapa yang paling buat jahat? Para penentang Rasul-Rasul alaihissalam, ketua dia tu semua pada jahat. Penentang pada zaman Nabi Nuh alaihissalam, penentang pada zaman Nabi Hud alaihissalam, penentang pada zaman Nabi Lut alaihissalam, penentang pada zaman Nabi SAW, penentang pada zaman Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Harun alaihissalam. Ya, Nabi Ibrahim alaihissalam penentang siapa? Namrud.
Penentang pada zaman Fir'aun. Nabi Musa AS, Fir'aun. Haman. Korun. Ya, penentang pada zaman Nabi SAW siapa? Abu Lahab, Abu Jahal. Ya. Dan macam-macam lagi, ramai. Geng-geng dia tu, pembesar-pembesar kaum Quraisy, termasuk Yahudi. Ya, munafik. Semuanya berkumpul, paling jahat di atas muka bumi sampai hari ini, sampai kiamat, kumpul semua paling jahat. Ya. Yang paling jahatnya adalah siapa di atas muka bumi ni? Umum siapa? Orang kafir. Paling jahat, makhluk paling jahat di atas dunia ni orang kafir. Sebab apa? Kufur kepada Allah. Tak nak jadikan Allah sebagai Rabb yang diibadahi. Memberi bekas tak kerjaan Allah? Kurang tak kekuasaan Allah? Kurang tak kerjaan Allah? Kayanya Allah? Tak, kurang langsung. Ya. Langsung tak memberi bekas. Itu nak menunjukkan Allah Ta'ala dia maha kaya. Ya. Jadi hadis ini penjelasan yang ke berapa ni? Yang ke-7, ke-8, ke-9. Ya, sungguh ya adalah peringatan keras terhadap makhluk, khususnya hamba-hambanya manusia. Hidup di dunia ni, jadilah hamba yang taat. Sebab kamu tu berhajat kepadaku. Ya. Kamu tu miskin. Ya, ini menunjukkan apa? Allah dia maha kaya, Al-Ghani. Ya, Allah itu disifatkan dengan namanya sebagai Al-Ghani. Wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah. Dan Rabbmu maha kaya lagi maha mempunyai rahmat. Allah sebut dalam surah Al-An'am ayat 133. Ya. Dan Allah ingatkan kita, ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wahai manusia, kamulah yang berkehendak kepada Allah. Dan Allah dialah yang maha kaya, tak memerlukan sesuatu pun. Dan dia lagi maha terpuji. Kita berhajat kepada Allah. Jadi bila kita berhajat kepada Allah, tentulah sebagai bentuk hajat kita kepada Allah, ada dia punya cagaran. Apa cagaran kita? Yang kita kena wajib tunaikan? Jadi hamba Allah. Sebab itu namanya hamba. Hamba bukan tuan. Hamba adalah yang diarahkan. Ada aturan, ada sempadan. Tak boleh bebas. Apatah lagi terbabas. Jadi Allah telah menetapkan ya hadnya. Sebagaimana kita naik kenderaan di atas jalan raya, boleh tak kita bebas? Ikut kita nak bawa berapa, nak corner sana, nak corner sini, duduk lane tengah, duduk lane tepi, boleh? Tak boleh. Kalau tidak, apa jadi? Terbabas. Ya. Binasa, berlanggar, ataupun terjun gaun. Jadi Allah Ta'ala tetapkan had untuk kita. Speed limit kita kat mana? Ya. Ada dosa, ada pahala. Jadi kita ini adalah miskin. Lahir dalam keadaan miskin kita ni. Lahir dalam keadaan kaya ke miskin? Apa buktinya? Lahir dalam keadaan, kita lahir-lahir dah pakai pakaian ke belum? Lahir dalam telanjang tu kan? Kau anak raja ke, anak sultan ke, anak presiden ke, anak Tok Alim ke, Pak Kiai ke, telanjang bulat. Lahir dalam keadaan hina. Dia telanjang, semua orang tengok. Baik lelaki, baik perempuan. Dalam keadaan tidak ada kuasa, tidak ada kemampuan. Dibantu, ditolong oleh orang lain. Nampak tak? Nanti bangkit pun dalam keadaan tu juga. Tapi lebih memalukan dalam usia kedewasaan. Telanjang bogil. Tak sunat. Ya, kemudian tak berkitat, tak berkasut. Telanjang bogil. Lagi malu di hadapan Allah. Dulu kamu belagak, sombong. Pakai pakaian mewah, action, nak nunjuk-nunjuk. Sekarang tengok. Jangankan di situ. Ketika mati pun dah dalam keadaan hina. Mana pakaian kebesaran kamu? Pangkat, derjat kamu mana? Yang ada pada kamu apa? Kain putih, 3 lapis. Sama semua orang. Boleh tak dia bila mati dia pesan kepada kaum kerabat dia, nanti aku mati kau tolong pakaikan kain sutra yang paling mahal di dunia. Warna putih, boleh? Tak boleh. Tetap kain buruk dia, kain putih. Sama je. Bila turun ke tanah, jadi merah, kotor. Itulah diri kamu manusia. Apa yang kamu nak banggakan? Tapi manusia bila telah tertipu dengan nafsunya, maka mereka berbangga dengan kekayaan mereka. Mereka belagak. Seolah-olah mereka akan kekal selama-lamanya di dunia. Sebab itu kita minta kepada Allah, jangan sekali-kali kita ada penyakit hubud dunia. Jangan dunia itu letak dalam hati kita. Jangan kita terlalu bercita-cita untuk menghimpun, menambun harta benda. Yang kita minta kepada Allah adalah menghimpun, menambun amal soleh. Biarlah kita dari sudut dunia
sedikit berbanding dengan orang lain. Ya. Yang kita hendakkan adalah kita kaya di negeri akhirat. Jangan kita jadi orang papa di negeri akhirat. Di dunia kaya dia tak terhitung. Ya, bahkan berbangga-bangga lagi. Menunjuk-nunjuk lagi harta kekayaan dia. Tapi di negeri akhirat, ya, khawatir termasuk dalam kelompok yang rugi. Sebab apa? Sebab harta yang dia ada itu barangkali dapat daripada jalan yang salah. Harta yang dia ada, ya, tidak dikeluarkan hak harta. Ini ujian bagi orang yang berharta. Walaupun dia dapat daripada jalan yang halal, cara yang halal, tapi kalau dia tidak dibelanjakan kepada apa yang Allah perintahkan, harta itu nanti akan menjadi bumerang bagi dia. Ya, akan menjadi hujah untuk dia. Nah, ini cukup berbahaya. Ya. Sebab itu kaya macam mana pun kamu di dunia, kamu tetap antumul fuqara'u ilallah. Kamu itu adalah miskin, fakir, berkehendak kepada Allah. Ya. Semua kita ni, kaya, miskin, tua, muda, hidup, mati, tetap berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini peringatan yang keras lagi tegas, yang wajib kita beri perhatian. Bahawa kita ni, ya, tanpa sesaat pun, ya, kita sangat bergantung pada Allah. Jangan rasa ini semua adalah usaha aku dan sebagainya. La haula wala quwwata illa. Ya. Tidak ada daya dan upaya melainkan semuanya ada daripada Allah. Jadilah hamba yang sentiasa bergantung, bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita jadi orang yang sombong. Ya, kerana orang yang sombong seolah-olah telah melepaskan tali ikatan dia terhadap Allah Taala yang Maha Kaya. Jadi Allah Maha Kaya. Ya, kita berhajat kepada Allah. Cuba lihat betapa ramai orang yang kaya, dia rasa kayanya itu akan sampai ke petang. Tiba-tiba kayanya hanya sampai ke tengah hari. Allah utuskan musibah COVID yang tak nampak. Betapa banyak orang yang kaya jadi papa gedada. Betapa banyak yang satu ketika orang memiliki profession yang hebat-hebat, terbang ke udara satu dunia. Tidak ada satu tempat yang pun yang dia boleh pergi. Sekarang sudah tidak berada di udara, dia berada di atas tanah. Ya, hilang pekerjaan, hilang kemewahan hidup, hilang status gelar-gelar, tidak ada guna lagi dah. Ya. Tengok sekelip mata saja Allah boleh menakdirkan. Ya, kun fayakun. Allah mengingatkan kita. Betapa banyak orang yang dulu berbangga dengan empire perniagaannya yang luas, berbilion asetnya, tiba-tiba muflis dia. Untuk bangkit semula, seolah-olah sudah tidak ada harapan lagi. Terpaksa menggadaikan seluruh harta bendanya untuk membayar hutang. Lihat, itu nak mengingatkan kita bahawa kita ini miskin. Bila Allah berkehendak, sekelip mata saja hilang. Sebagaimana ya Fir'aun, sebagaimana Namrud, ya sebagaimana Korun, tu memiliki kekayaan yang menakjubkan, sekelip mata saja. Bukan saja harta mereka hilang, nyawa mereka juga hilang. Apa yang mereka dapat? Iaitu bakaran azab api neraka kekal selama-lamanya nanti. Wal'iyasubillah. Jadi jadikanlah dunia ini sebagai jambatan untuk kita berjalan melintasi ke negeri akhirat dengan selamat dan berjaya. Ya. Bila kita kaya, jadilah orang kaya yang bertakwa, orang kaya yang ingat Allah. Ya, Okia. Orang kaya ingat Allah, orang kaya ingat akhirat. Jangan jadi Okla, orang kaya lupa Allah, orang kaya lupa akhirat. Ya. Begitu juga orang miskin, fakir, jadilah orang fakir yang ingat Allah, orang fakir yang ingat akhirat. Maka kedua-dua kelompok ini akan beruntung di negeri akhirat. Baik. Ini peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berhajat kepada Allah. Ya, tidak sebaliknya. Dan yang terakhir. Dan yang terakhir, yang ke-9. Wahai hamba-Ku, seandainya orang yang pertama dan terakhir dari kamu, manusia dan jin, daripada kamu semua berada di satu tanah lapang. Kemudian setiap dari kamu meminta kepadaku, lalu aku memberikan permintaannya itu. Maka perkara itu tidak akan mengurangi apa yang ada di sisiku, kecuali seperti jarum yang mengurangi air laut jika dimasukkan ke dalamnya. Nah, ini juga menunjukkan Allah Al-Ghani. Allah Maha Kaya. Ya. Seluruh umat manusia sejak Nabi Adam AS sampai hari kiamat berkumpul mereka itu. Minta. Semua nak minta apa? Minta. Ya Allah bagi. Langsung tak kurang kekayaan Allah. Tak macam manusia. Manusia bila diminta dia bagi, kuranglah dia. Betul kan? Dia ada kereta 4.
Orang datang minta kereta satu, dia bagi. 4 tolak 1 tinggal berapa? 3 kereta tinggal. Bukan betapa. Betul kan? Dia ada rumah 5. Ya. Nanti anak dia ada 4 orang. Yang 4 minta rumah. Tinggal berapa? Tinggal 1 je. 1 rumah yang dia duduk. 4 lagi untuk siapa? Jadi kita kaya ke miskin? Miskin. Allah Ta'ala, apa yang kita minta? Tak ada langsung kurang. Ya. Seperti apa? Seperti air laut. Letak jari, angkat. Tak berbekas langsung. Betul kan? Air laut. Ambil setitik. Nampak tak air tu pasang 1 meter ke? Tak kan? Ataupun surut 1 meter? Tak langsung. Jadi, menjadi pengajaran bahawa yang maha kaya adalah Allah. Maka kita mintalah kepada Allah. Maka tunaikanlah hak Allah. Maka Allah nanti akan berikan salah satu kekayaan Allah Ta'ala, iaitu syurga. Ya. Lihat syurga tu. Allah bagi kita, maha kayanya Allah Ta'ala itu beri kita yang tak setimpal dengan amalan kita, syurga. Tak setimpal langsung dengan amalan kita. Tak setimpal dengan sudah apa? 1 saja cukup. Daripada sekian banyak, kita pun tak terhitung betapa banyaknya nikmatnya di syurga. Unlimited, infinity. Banding 1 je pun dah tak sama dah. Nak tunjukkan betapa luasnya rahmat Allah Ta'ala kepada hamba-hamba dia ni. Contoh, umat Nabi SAW rata-rata umur berapa? 60 hingga 70. Kata sejak lahir tu dia beribadah kepada Allah dah. Sejak lahir. Kata, ini mustahil lah sejak lahir. Kita ambil extreme case ni. Sejak lahir katakan. Lahir tak beribadah lagi. Katakan perempuan, kata umur 7 tahun. 7 tahun dah dia. Balik lah. 7 sampai ke umur 70. Kita round figure 7 ke 70, 70 tahun dah kena terus. 70 tolak 7 berapa? 63. 63 kalau round figure jadi 60. Kita 70 juga. Kata 70 tahun tu dia beribadah kepada Allah. Allah masukkan dia dalam syurga. Padan tak? 70 tahun beribadah. Tak pernah langsung dia fail. Bahkan tak pernah buat maksiat dia. Kata dia maksum. Contoh. Kes isteri ni. Ya. Tak maksum lah. Ya, yang maksud Rasul alaihi wassalatu wassalam. Katakan dosa dia ada tapi kecil, diampuni oleh Allah dosa-dosa dia. Dan itu Allah Maha Pengampun. Ya. Masuk dalam syurga. Banding dengan 1 je, tak padan dah. Tempoh masa dia beribadah dia berapa tahun? 70 tahun. Sempurna 70 tahun ni. Tak pernah buat maksiat dia. Sebab rukun-rukun semua dia buat, tak pernah tinggal. Penuh, komplit markah istilahnya. 1 je Allah bagi dia balas sama dengan amalan dia ni, iaitu dia hidup di syurga berapa lama? 70 tahun ke? Sama tak sama tak 70 tahun? Dia 70 tahun ibadat, 70 tahun dia dapat ganjaran. Tak sama. Berapa lama dia hidup dalam syurga? Selama-lamanya, bukan 70 tahun, bukan 7,000 tahun, bukan 7 juta tahun, bukan 7 bilion tahun, bukan 7 trilion tahun, tapi selama-lamanya, khalidina fiha abada. Dengan ukuran masa saja dah tak sama dah. Tambah lagi lain. Betul kan? Makan minum, syurga, isteri-isteri, bidadari-bidadari, dapat kemuncak melihat wajah Allah. Jadi, apa alasan untuk kita tidak melakukan ketaatan dan ketundukan pada Allah? Jadi, mafhum hadis ini keseluruhannya itu. Sebab itu ditutup, ya, ditutup inilah kesimpulan. Allah ingatkan kembali. Nak bagi penjelasan terhadap 9 tadi. Ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khaira falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsah. Wahai hamba-hambaku, Allah panggil kita dengan panggilan kasih sayang. Allah seolah merayu-rayu, seruan lemah lembut, betul kan? Wahai hamba-hambaku, ya, sesungguhnya itu semua adalah amal-amal kamu yang aku tulis untuk kamu. Ya, kemudian aku menyempurnakannya untuk kamu. Allah tulis amalan-amalan kita. Allah dia maha adil, maha teliti. Tak ada satu pun yang terzolimi. Di awal tadi Allah kata apa? Iaitu aku mengharamkan kezaliman atasku. Tengok, bukti Allah dia maha adil apa dia? Apa dia rasa Allah maha adil pada kita? Allah balas amalan-amalan kita tu. Allah letakkan 2 malaikat, kiri dan kanan. Betul kan? Sejak kita lahir sampai sekarang. Cuma Allah tutup hijab, kita tak nampak. Ada di kiri dan kanan. Kita selalu lupa pada malaikat yang ada di kiri kanan. Malaikat kiri kanan tak pernah lupa pada kita.
Sebab tu kalau kita ingat malaikat di kiri dan kanan kita, kita teliti dalam berbuat. Nak buat maksiat ingat malaikat malu, tak berani. Itu kan sifat malu sebenarnya, al-haya'u minal iman. Malaikat ni salah satu cara untuk kita menahan maksiat dan bersungguh berbuat taat. Ya, malu. Itu malu yang sesuai syariat. Malu kita tak menuntut ilmu. Malu masih tersibukkan dengan dunia. Umur dah tua lah. Umur dah 50 tahun dah. Pencin berjalan terus. Tak payah kerja, tiap-tiap bulan ada je dapat pendapatan. EPF banyak. Ya. Masih lagi sibuk dengan dunia. Masih lagi sana ke sini. Ya. Amalan macam tu je, lebih kurang aja. Tak rasa bersalah, tak rasa apa-apa, okey je. Tapi buat dunia, woi, kalau tersilap sikit rugi, rasa menyesal. Dia ingat untungnya berniaga je dalam urusan dunia. Dia tak ingat berniaga yang paling untung adalah berniaga dengan Allah. Betul kan? Lan tabura, perniagaan yang tak akan rugi. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. Wa'dan 'alaihi haqqan fit Taurah wal Injil wal Quran. Ila akhir ayat surah At-Taubah. Tu ayat 100 lebih. 110. Kurang 100 selesai. Allah dah bagi dah peringatan. Sebab tu kalau kita dekat dengan Quran, Masya Allah, kita ingat ini peringatan Allah. Sebab kita tak tahu bila kita mati. Sebab kita selalu ulang, mati ini rahsia Allah pada 3 perkara. Bila kita mati, kita tak tahu. Bagaimana kita mati pun kita tak tahu. Di mana kita mati pun kita tak tahu. Apatah lagi di zaman akhir ini, tanda-tanda kiamat, orang mati banyak secara mendadak. Tiba-tiba mati dah dia. Ya, sakit tidak, apa tidak, angin ribut, tidak ada apa-apa, tiba-tiba dengar innalillah wa inna ilaihi raji'un. Tapi kalau dia mati dalam keadaan perjalanan hidup dia penuh dengan ketakwaan, dengan amal ibadah, baik akhlaknya muamalah dengan sesama manusia, sentiasa dia istighfar kepada Allah, kerana Allah dia Maha Pengampun. Cuba lihat kita, ya, orang yang mendirikan solat, besar potensi dia untuk mendapat pengampunan daripada Allah. Betul kan? Dalam solat kan kita selalu baca, minta doa kepada Allah, ampun. Di mana tempat kita minta ampun kepada Allah? Solat itu adalah keampunan. Ketika setiap kali kita duduk di antara 2 sujud, betul kan? Doa apa aja tu? Rabbighfirli, Rabbighfirli. Sehingga Nabi SAW sebut, perbanyakkan doa ini. Rabbighfirli, Rabbighfirli. Kalau panjang, Allah maghfirli, warhamni, wahdini, wajburni, wa'afini, warzuqni, warfa'ni. Kalau tak ingat yang panjang tu, baca saja Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya Allah, ampunlah dosaku, ampunlah dosaku ya Allah, banyak dosaku ni, tak terhitung ya Allah, khusus ketika aku bersendirian. Banyaknya kelalaian ya Allah. Banyaknya kadang-kadang kau datangkan isyarat-isyarat, tapi aku tidak mengambil isyarat itu. Betul kan? Kadang-kadang tengok seekor kera duduk di tepi jalan, kelaparan, kita buat tak tahu, jalan saja, begitu saja. Kadang-kadang kita naik kenderaan, satu motor jatuh di depan kita, kita buat tak tahu, kita jalan terus. Padahal dia telah jatuh di atas jalan, dia terbaring di situ. Sepatutnya apa? Berhenti, ya, ambil tahu, ya, tak telefon ambulans suruh datang ambil. Tapi kita dah jalan aja, selfish, dosa. Allah datang ujian pada kita ni banyak. Kita banyak terlalai. Kadang-kadang kita tengok ada orang susah, kita keluar daripada kereta masuk bank, tengok depan ada satu pakcik, kaki pun dah kena potong. Kesian pakcik tu, jual keropok. Kita pula buruk sangka, ini sindiket dan ni sindiket. Taktik dia tu buat potong kaki. Pandai pula dia bicara dalam hati dia. Itu syaitan. Keluar kita begitu, padahal tadi kita pergi ambil duit banyak. Tak ada nak ulu. Kurang RM1 ke, RM5 ke. Atau beli keripik makcik tu, walaupun kita tak memerlukannya, tapi mengangkat kesulitan makcik tadi atau pakcik. Betul kan? Banyak tak dosa kita? Banyak, tapi Allah itu Maha Pengampun. Sebab kita sering terlalai. Kita istighfar kepada Allah. Sebab itu dalam satu hari kita istighfar kepada Allah. Setiap kali selesai solat, astagfirullah, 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 sekurang-kurang 3 kali. Ya, zikir pagi kita tambah, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa wa'dika mastata'. A'udzubika min syarri ma sana'a, abu laka bi ni'matika alayya wa abu dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Sebab itu kita kena muhasabah. Ya, nak tidur, apalah dosa aku buat siang hari tadi banyaknya, ya Allah.
Ada yang aku terlampau pandai, aku tak tahu, ya Allah ampunilah kesilapan aku. Minta mati, jadi mati dah. Ketika kita nak mati, tengok, ketika kita tidur itu adalah mukadimah mati. Sebab itu kita jangan lupa zikir pada Allah, istighfar. Ya Allah, ampunlah dosa-dosa aku jika aku mati malam ni, ya Allah. Matikanlah aku dalam keadaan husnul khatimah. Jika aku dihidupkan kembali, ya Allah, hidupkanlah aku di atas ketaatan dan ketakwaan kepada-Mu, ya Allah. Bimbinglah diri aku ini, ya Allah, agar sentiasa berjalan di atas perintah-Mu, ya Allah. Kerana aku ini sangat berhajat kepada-Mu. Tu, nampak ni? Bila faham hadis ini, begitulah tata cara laluan hidup kita. Boleh faham? Ingat, kita adalah hamba. Wajib untuk tunduk taat perintah Allah. Istighfar. Kita salah dengan Allah, kita salah dengan manusia. Sengaja atau tidak sengaja, kita salah dengan makhluk lain. Salah pada ayam, salah pada kucing, salah pada monyet, salah pada semut. Kadang-kadang terpicit semut, saja-saja tak ada kerja, pergi bunuh semut. Ya. Kadang-kadang kita nampak apa-apa benda, kita pergi ambil kayu baling, padahal dia tak bersalah apa-apa, dan begitu seterusnya. Jadi hidup kita memang benar. Ya, kamu ni siang malam buat dosa, kata Allah tadi kan, ingat tak? Ya. Siang malam, ya, buat dosa. Jadi jangan rasa diri tu suci. Ni penyakit berbahaya, rasa dia suci, alim, sok alim. Aku dia orang soleh ni, pegang teguh dengan Quran dan Sunnah atas pemahaman salafus soleh, tapi akhlak laut, mulut jahat, kemudian perasaan dia yang bagus. Nampak tak? Ini semua penyakit-penyakit yang berbahaya, yang membinasakan diri. Kadang-kadang rasa dia lebih baik daripada orang. Ya, mula dia menyindir-nyindir dalam status Facebook dia. Ya. Bukan tujuan dia nak mengajak manusia kepada kebaikan, tapi seolah-olah dalam berbicara dia tu bagus. Jadi orang boleh baca mafhum mukhalafah daripada ucapan dia tu. Oh, dia ni ahli solat malam ni. Nak bagi tahu gitu. Oh, dia ni ahli puasa ni 3 hari sebulan ni. Jadi kita kena berhati-hati niat dan cara penulisan. Berhati-hati. Ya, sebab khawatir kita tertipu dengan riak yang terselubung. Kerana syaitan itu sangat halus dia. Taktik dia luar biasa. Sehingga banyak manusia yang tertipu dengan penyamaran yang dibuat oleh syaitan. Ya, baik. Jadi, ya, tugas kita adalah sentiasa mohon pada Allah. Baik. Kemudian yang terakhir, yang ke-10. Wahai hamba-hambaku, sungguh amal kamu itu aku tulis. Ya, jadi berhati-hatilah. Allah dia Maha Adil, dia tulis tanpa satu pun yang lepas. Pastikan buku catatan kita adalah catatan yang penuh dengan kebaikan, supaya kita termasuk dalam, iaitu golongan kanan. Dalam surah Al-Waqiah itu Allah jelaskan 3 kelompok. Golongan kanan, golongan awalun, as-sabiqun al-awwalun, kemudian golongan kanan, dan yang ketiga golongan kiri. Jadilah 2 golongan itu. Golongan yang paling awal sudah tentulah para anbiya dan kaumnya. Para sahabat Nabi SAW dengan Nabi SAW. Mereka adalah kaum yang awal. Yang pertama, was-sabiqun al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wal ladzina tabauhum. Tapi kita ada peluang yang ketiga, iaitu mereka yang mengikutinya dengan baik. Kelompok Ansar dan Muhajirin dan Ansar. Jadi kita duduk kelompok mana? Kelompok kanan yang kedua. Dua-duanya adalah kelompok yang mendapat penghormatan daripada Allah Ta'ala dengan, ya, iaitu syurga. Tu. Jangan jadi kelompok kiri. Ya, buku catatannya diambil daripada kiri atau dari arah belakang, maka tempatnya ke dalam neraka Jahannam. Wa'iyyazubillah. Aku menyempurnakannya untuk kamu. Jadi Allah yang menyempurnakan seluruh amal-amal. Ya, sebab itu kita sangat memohon kepada Allah agar kita mendapat kebaikan dan kesempurnaan di dalam beramal kepada Allah. Barang siapa mendapatkan kebaikan, hendaklah dia memuji Allah. Maka hendaklah kita sentiasa memuji Allah. Setiap hari tanpa gagal kita puji Allah Ta'ala dalam segala hal. Dengan alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah. Ya, dalam segala keadaan kita macam mana pun kita puji Allah. Allah datang nikmat, kita puji. Allah datangkan musibah pun kita puji Allah. Sebab segala-galanya dari Allah. Ya. Allah datangkan semuanya ada kebaikan. Ya, kerana apa? Allah datangkan ujian untuk Allah angkat darjat kita. Naik darjat. Allah ampunkan dosa, makin meningkat. Allah datangkan nikmat, nak tengok kita bersyukur atau tidak. Bagaimana bentuk kesyukuran kita terhadap nikmat-nikmat anugerah Allah. Jadi dua-duanya adalah apa saja yang Allah timpakan pada makhluknya, kita, manusia khususnya,
Semuanya kita lihat daripada sudut pandang, semuanya ada kebaikan, ada hikmah. Allah datang musibah COVID-19 sampai sekarang, ya, kita ni seolah-olah tak tentu hala, tak tentu arah. Bila nak habis COVID-19 ini? Dah hampir 1 tahun. Ya, jarak kita dengan Ramadan yang akan datang ni dekat sekali dah. Kita bermula pada bulan Ramadan, ya, tak pergi mana kita. Duduk di rumah, solat tarawih pun di rumah, Idul Fitri pun di rumah. Ya. Tak berapa langkah lagi, ya, 2-3 bulan lagi masuk balik bulan Ramadan. Maka bagaimana jalan keluar ni nak dianggap musibah? Iaitu dengan kembali kepada Allah, berdoa kepada Allah. Apabila tidak terpenuhi syarat-syarat untuk Allah angkat musibah, maka selama itulah musibah akan bersama dengan kita. Jadi jalan keluar yang paling efektif, paling cepat, paling mujarab, apa dia? Iaitu bertaubat kepada Allah, istighfar. Sebab Allah datang ke musibah ni disebabkan oleh dosa-dosa kita, bukan benda lain. Apabila perzinaan berleluasa, itu di antara sebab Allah turunkan musibah. Ya, kejahatan-kejahatan manusia melakukan terang-terangan, pembunuhan, penipuan, ingkar perintah Allah, ramai orang yang bermaksiat, maka itulah di antara punca utama kenapa Allah turunkan musibah, sebagai bentuk kemurkaan Allah Ta'ala, dan pada masa yang sama sekaligus untuk memberikan peringatan bagi sesiapa yang mengambil peringatan. Maka beruntunglah mereka bila Allah datang ke musibah COVID ini, mereka makin hampir dengan Allah, mereka makin takut kepada Allah, mereka makin gentar kepada Allah, mereka dekat kepada Allah. Wirid mereka sedikit dunia tapi banyak akhirat. Tapi kalau mereka rasa biasa, alah bisa tegal biasa, akhirnya mereka menganggap COVID ni biasa saja, macam sakit-sakit yang lain. Mereka tak rasa dah itu adalah keberkahan Allah, maka sungguh itu ya adalah ya jalan-jalan menuju kepada kebinasaan. Sebab itu apa saja musibah yang Allah timpakan, hendaklah kita khawatir, kita takut, kerana itu adalah bentuk kemurkaan Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya akibat tangan-tangan mereka yang melakukan kezaliman dan kejahatan. Dan barang siapa mendapatkan selain itu, maka janganlah dia sekali-kali mencela, menyalahkan kecuali pada dirinya sendiri. Ya, jangan cela Allah. Allah datangkan musibah, ya, sebab musibah itu sebab kita, bukan sebab Allah, bukan. Ya, maka kita cela diri kita. Kenapa jadi demikian? Kenapa makin lama makin parah, makin sulit, makin payah, makin dikawal, makin luas pula, COVID makin banyak pula. Ya, mula nampak dah berjaya dah, tak, tiba-tiba berselerakan seluruh negeri dah, sampai banyak ada zon-zon merah. Ya, seolah-olah manusia tu ibarat sudah tak ketentu hala ada, tak tentu arah dah. Macam mana nak buat ni? Macam mana nak pecah kerangkaian? Tak boleh. Melainkan jalan yang paling cepat, paling pintas, paling mujarab, paling manjur, iaitu mengajak rakyat seluruhnya bertaubat kepada Allah, istighfar, kembali berpegang teguh dengan Al-Quran dan As-Sunnah di atas perjalanannya para sahabat Nabi SAW, para salaf. Itu dia jalan keluar dia. Jangan pergi buat perkara-perkara yang menyelisih syariat. Ya, pandai buat itu, pandai buat ini, tokok tambah dalam agama. Ini jurusan agama yang Allah larang. Ya, kemudian berleluasanya kemaksiatan. Ya, masih banyaknya manusia melakukan kejahatan. Kelab-kelab malam masih dibuka. Ya, pusat judi, pusat arak berleluasa. Macam mana Allah nak angkat? Sedangkan pemimpinnya adalah orang Islam. Dia memiliki kekuasaan, Allah beri dia amanah. Ya, ingat, inilah dia tugas para pemerintah besar di tangan kamu. Ajak rakyat kamu agar menginsafi diri, bertaubat. Ya, kembali kepada Allah. Jika tidak diselesaikan dengan cara itu, maka manusia ibarat hidup dalam keadaan tidak ada panduan, maka Allah biarkan mereka ya terumbang-ambing, tak tentu arah mencari jalan, sampai bila-bila pun tak jumpa penyelesaian. Jadi jalannya mudah. Ya, kembali saja kepada Allah. Itulah jalannya. Tapi manusia dia degil. Dia ingat dengan akal fikiran, kecerdasan dia, teknologi dia, kecanggihan ilmu perubatan kononnya dapat menyelesaikan masalah. Tidak akan. Melainkan mereka kembali bergantung, berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala di samping melakukan amalan-amalan yang merupakan sebab dan musabab. Sebagaimana prosedur-prosedur itu. Tapi prosedur, kalau manusia tak mengikutinya, melanggarinya, tengok pada hari ini betapa banyak manusia sudah tak pedulikan lagi aturan-aturan itu. Ya, berkumpul beramai-ramai di pasar raya, di pasar minggu, di Pekarsari, di kedai-kedai makan. Tengok, sebab apa jadi begitu? Ya, siapa yang menggerakkan hati mereka jadi begitu? Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Mereka pergi cara yang lain.
Tapi kalau semuanya kembali beriman dan bertakwa kepada Allah, bertaubat kepada Allah, istighfar, memperbaiki diri, keluarga masing-masing, ya dekat kepada Allah, maka sedikit demi sedikit Allah angkat-angkat kesulitan itu. Dan inilah yang patutnya diperintahkan oleh para pemimpin umat Islam. Bersama-sama bertakwa. Ini tidak saling berebut kuasa, saling menjatuhkan. Ya, bila nak selesai? Bila Allah akan datangkan pertolongan kepada kita? Padahal Allah perintahkan umat Islam bersatu. United we stand, divided we fall. Muafakat membawa berkat, tapi tidak. Umat Islam kena penyakit, bersepakat untuk tidak bersepakat. Maka kehinaan demi kehinaan, musibah demi musibah, seolah-olah tidak ada jalan keluar daripadanya. Ya, insafilah. Allah Ta'ala dialah yang maha, ya, yang maha mengatur alam ini. Dialah yang mendatangkan COVID itu. Dialah yang akan mengambilnya kembali setelah kita menunaikan sebab-sebab, iaitu selama mana kita taat pada perintah Allah dan menjauhi kemaksiatan, dan juga melakukan jalan-jalan sebab dari sudut, ya, usaha-usaha manusia. Bila duanya berjalan, maka ya, pintunya adalah cerah untuk menyelesaikan apa yang sedang kita hadapi. Ya. Jadi apa yang perlu kita buat dalam situasi sekarang? Iaitu yang pertama, istighfar. Yang kedua, bertaubat. Yang ketiga, memperbaiki hubungan kita dengan Allah. Betulkan akidah kita, tauhid kita kepada Allah. Kemudian bersungguh-sungguh di dalam beribadah kepada Allah sesuai dengan sunnah Nabi SAW. Kemudian memiliki akhlak yang baik dan muamalah sesama kita sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan Allah. Jadi jalannya jelas, terang. Ya. Sebab itu dalam hadis yang Rasulullah sebut, hatta tarji'u ila dinikum, sehingga mereka kembali semula kepada agama mereka. Ketika itu Allah akan berikan kemakmuran, keamanan, kenikmatan, kelapangan, kebebasan, ya, kesihatan, dan pelbagai lagi nikmat-nikmat yang kita harapkan dan hajatkan. Sungguh ini satu ujian yang sangat besar bagi kita yang dipilih di zaman ini oleh Allah Ta'ala. Maka berjalanlah di atas jalan itu. Ya, sekurang-kurangnya bila semua kita memulakannya, lambat laun, ya, masanya Allah akan berikan kita kembali hidup dalam keadaan seperti mana sebelum ini. Dengan itu kita akan dapat melakukan seluruh aktiviti kerja buat kita dengan baik dan sempurna. Wallahu a'lam. Selesailah sudah majlis kita yang keempat, ya, dalam menjelaskan hadis yang ke-24. Ya, satu hadis qudsi yang panjang yang memiliki faedah yang sangat besar, yang sangat agung, yang sangat luas. Ya, semoga bermanfaat. InsyaAllah panjang umur. Esok pagi selepas subuh kita akan sambung dengan hadis yang baru, iaitu hadis yang ke-25, iaitu tentang, ya, setiap kebaikan adalah sedekah. Kullu ma'rufin sedekah. Ya, dan ini adalah hadis yang memerintahkan untuk kita jangan meremehkan kebaikan, walaupun dianya adalah perkara yang kecil, tetapi manfaatnya sangat besar, ya, untuk kita di dunia, apatah lagi di negeri akhirat. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah Ta'ala meluaskan, melapangkan hati kita untuk memahami, mengambil manfaat dan menerapkannya, mempraktikkannya dalam kehidupan terhadap semua 10 perintah Allah Ta'ala yang merupakan peringatan, ya, pengajaran, pendidikan, pengarahan yang merupakan wasiat daripada Allah Ta'ala kepada kita menerusi lisan Nabi SAW, as-sadiqul masduq. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Kita bersyukur di atas perkara tersebut. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kekurangan, kesilapan, maka itulah dia yang disebut dalam hadis tadi. Ya, manusia sifatnya khata, dan sebaik-baik mereka adalah yang bertaubat kepada Allah. Semoga Allah menjadikan kita orang yang sentiasa bertaubat dan diterima taubatnya. Semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita ke dalam syurga nanti, syurga Firdaus, bersama dengan pengarang kita ini, Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang memberikan kita faedah yang sangat besar dengan mengambil manfaat daripada hadis yang ke-24 ini. Dapat bersama dengan kekasih yang kita cintai, yang kita teladani, ya, Rasul kita iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.